Bi navê Xwedayê bexşende û mîhriban, neteweyî zordekiraw û bêbeş û çavsavî ku birayê berêz. Di duayên satekanê jiyanim de babetê gelikan weke amûjgarî pê dabên. Bo rizamendî xwe dest bi dijminî yektir helgirin, yek bigirin û bo piştîwanê li yektir hestin. Li beramber dijmin de rawestin, xotan bi nirxekî kem bi dijminekan mefiroşin. Dijmin tenya bo gehiştin bi qazancekanî êwê divê. Paş ewe îtir ziyadtir li teqreyek nî. Dijminanî neteweyî Kurd zor in, zordar in, namerd û bêwîjdan in. Razî serkewtinî her neteweyek yeketî û pêkewebûn e. Azadî neteweyek pêwîstî bi piştîwanî gişt netewek heye. Neteweyî yeknegirtû hemêşe li jêr desthilat de ye. Êwe neteweyî Kurd şitektan li netewekanî dîke kem nîye. Bi pêçewaneş piyawetî û xeyret û azayetî êwe fire zortir e. Ew netewaney li bendî tîlî rizgariyan bûwe yekgirtû bûn û tewaw. Êweş detwanin bi yekgirtûyî û hawpeywendî zincîrî dîletî biçirênin. Êreyî û xeyanet û xwefiroşin balanên. Îtir firîvî dijminan mexwin. Dijminî neteweyî Kurd di her taqim û grûp û reng û regez pir dijmin e. Bê bezeyî û wîj êwe li giyanî yek berze da ta bi qazancekanî xoy bikin. Bi belêngelî piroznane êwe dixelqênî. Li Îsmaîl Axayî Şikak ta Cewar Axayî Birayî û Hemza Axayî Mengûr çendîn û çend qaremanekî dîke firîvî em zordare melxûnayana xwardiwe. Napiyawana şehîd kira. Hemûyan yan bi Quran û soyn firîv da. Axir emane key li Quran û soyn tê dike. Wefa li lay em komele. Çimekî bazar e. Rêgey Xweda û xorzamendî ew piştî yektir çol mekin û yekgirtû bin. Dilniya bin, eger dujmin hingewîn tam pê bide, têkel bi jehr e. Birî wî sond û dirozinekanî mexwin. Eger hezar car sondî bixwin, dubare hiç amancek yan ciya li nêwbirdinî êwe nîye. Duwayin kacimêrî jiyanim de Xweda bi şahidî degirim ke li rêgayê azadî û bextewerî êwe de giyan û malî xom bext kurdû. Li hîç hewle kotayîm nekir. Li layê emane kurdbûnî êwe tawan. Ser û giyan û mal û şerefî êwe li layan helal e. Ewan çunke li gorepanî şer natwanin li beramberî êwe rawestin, hemêşe hana bo fêl û teleke debe. Şaw dest û peywendiyekanî bi caran peyamiyan nard ke bo wotowêj amaden û meylî xûnriştiniyan nîye. Bela min demzanî ewan diro dekin. Eger xiyanet û xwefiroşî û firîwxwardûyî hindî li serok eşîretekan nebûaya, komar hîç kar, Şikestî nexwe. Wesiyet dike mindalekantan fêrî zanist û ilm bike. Neteweyî ême ştekî li netewekanî tirî cîhan kem nîye. Ciya li zanist û ilm, fêrî zanist bin ta li karwanî mirovayetî dua nekew. Zanist çekî li nêwbirdinî dijminan e. Dilniya bin eger bi du çek çekî yekitî û zanist poşte bibin, dijminekan kariyan xwe naşte pêş. Êwe nabî bi mirdinî min û birakanim û amûzekanim tirs bişte diltane ve. Hêşta qariman gelekî zor debî giyan fîda bikin ta darî azadî Kurdistan bigete berhem. Dilniyan paş êmij qariman gelekî dîke hin kifirî û xwelam. Hîwadarim mergî ême bibîte dersî îbret bo sercem xebatgêranê azadî Kurdistan. Wesiyetekî dîke bo dilsozanî neteweyî Kurd heye. Li Xwedayê gewre dawayî azadî neteweyî xotan bikin. Şayed li xotan bipirsin bo min sernekewt. Li welam de delên bi Xweda serkewtûyî rasteqîne min çi nêmetek li we sertir e ki ser û mal û giyanim li rêgayî netewe û niştîmanim de bext bikin. Bawer bikin min caran dawam li Xweda kirdiwe eger bimrim bi şêweyek giyan li dest bidem ki bi rûmetî stûre we li layî Xweda û pêxember û netewekem de amade bim. Weha mirdinek serkeftinî rasteqîne ye. Hîç kesek mafî îreyî û bexîlî nîye. Hemû li malî xoyan de azad in. Herçî li dest Standê bo azadî Kurd û Kurdistan kotayî meke. Îtir nabî li ser rêgayî ew kesane de ki berpirsyaretî degirine stû rawestin, bi berdxistiney rêgey dest helgirin. Erkekan tam bi baştirîn şêwe bi rêve bibin. Dinya bin bira kurdeketan bi dijminî vêgane zor baştir e. Eger min berpirsyaretîn we stû negirtibaya êsta li payê çêweyî dar nebûm we li lay binemalekem rojekanim bibirde ser. Belam erkî min berztirîn amanc e. Heta pêy. Giyanim rawestan. Bi hêwayê Xwedawendî gewre li akam da bi ser dûjminan da ser dikevin. Yeketî û hawpeymendî remzî serkewtin e. Êreyî û xwefirîdan wela binên we li wergirtinî berpirsyaretî û xizmetkirdin da li gel yektir kêberkê bikin. Zanist û agahî xwe tan berne serê ta firîvî dûjminan nexwe. Hîç kat dûjmin bi dost mezane, çunke dûjminî netewe û niştîman û dîn tan e. Xwe tan bo çend roj jiyan lim dinya Di navçûwe de mefiroşin. Mêjû sermandûyeke dijmin be, biçûkterîn biyanoyek dest bi kuştar û serkut de be. Xeyanet bi yektir mekin, ne xiyanetî siyasî, ne xeyanetî malî û giyanî û namûsî. Xeyanetkar li layê Xuda û gel rûreş e û xeyanet di akam de bo xwe digerê. Li tek ew kesane de bê xeyanet erk birêvebirdin hawkarî bikin. Xudayî nexaste hîç kes mebne sîxûrî bêgane. Ew şûyînaney li wesiyetnameke de amajen pê kirdû, qutabxane û nexweşxane yî. Xwe tanin, bi baştirîn şêwe kelkiyan lê wergirin. Waz li şoriş mehênin ta li jêrdestî derbaz bin. Malî dunya hîç nîye. Eger niştîmanek tan hebî, serbixweyîyek tan hebî, mal û xak û niştîman tan hê xo tan bê, ew kat hemû tiştek tan debî. Hem saman, hem dewlet, hem avirî û hem niştîman. Guman nakem, ciya li mafî xwe, mafekî dîke li iston bî. Sererayê emeş, eger kesek hest dike qerzekî bem bi layê me ve biçite layê mîratgiran. Hîwadarim botekanim wergirin. Xwedawend êwe bi ser dujminan tan ser xe. Xizmetguzarî netewe û niştîman Qazî Mihemed.